gago-gago na. Magkabuge! May plug kla ba? Doon ka sa plug kla. Yan. Sa plug. Yan, ano? Yan lang. Yan, plug. Punta ka ng plug. Punta ka sa plug. Ayan po si Annabelle, oh. Si Annabelle na, ayan, ah. Gusto ko lagi yan kasama sa buhay ko, ayan. Lakad ka doon, bilis. Ay. Ayos yung paglalakad mo, yung jacket mo eh. Shein yan eh. Ayan na, pause, oh. Akit mo pa rin. Lakad ka rin. Ano?